Helo, fi'n Shane Williams, cyn chwaraewr y Gweilch, Cymru a'r Llewod. A fi'n hapus I bod llysgynnad achub bywyd Cymru. Pryd o'n i'n ifanc, oedd ffrind fi yn ymarfer gyda Brynaman ac yn ffodus oedd e'n teimlo, oedd e'n dim teimlo y gorau a cwmpodd ei llawr achos cafodd e atalion y galon. Oedd e'n 20 fi'n credu nôl na. A oedd e'n person, oedd pawb yn nabod, oedd e'n poblogaeth yn y lleol. A oedd pawb yn dwlu Craig, ac ond yn ffodus, oedd ddim diffibriliad yna, a oedd a lot o pobl yn ddim yn gwybod fel I gweithio CPR, ac yn ffodus, oedd Craig wedi marw. Wel, os ti'n weld rhywun cael ataliad y galon, mae'n rhaid chi jyst yn jwmpo mewn a helpu mas yn syth. Os nag ti wedi cael hyfforddiant yn CPR, dyw hwnna ddim yn becso. Peth gyntaf I wneud yw ffonio 999. Bydd nhw'n gallu siarad trwyddo y steps I helpu'r person yna a helpu chi I gwybod beth I wneud I helpu cadw fywyd y person yna. Yr unig peth ni'n gofyn am yw hyder. Twyd I helpu'r person yna I cadw fyw. I helpu'r teulu cadw rhywun bod nhw'n dwlu fyw hefyd. A bydd hwnna'n effeithio pawb. Jyst I gwybod ti wedi helpu rhywun. Bydd e'n jyst yn teimlad arbennig fi'n credu. Os mae rhywun yn cael ataliad y galon, cofiwch, mae help wrth law. Ffoniwch 999 a dechreuwch CPR yn syth. Gallech chi achub bywyd.